Neujak tueng dara barô. Kemudian Bapak Geuchik saling bersalaman, ya. Kami persilahkan seorang tuan putri didampingi oleh beberapa laksamana tuan putri di Aceh, di Batoh. Kami persilahkan untuk menjemput dara baru dengan payung adat yang berwarna kuning. Dipersilakan. Langsung mayoret kami menjemput puan dara baru dengan payung adat yang berwarna kuning bersulam emas. Dibawa sedikit lagi ke depan. Iya. Ibu-ibu puan putri dari Batoh langsung berbaur balik kanan kemari. Dimunculkan dara barunya ke depan sedikit. Selanjutnya, dara baru berjalan lebih kurang 15 langkah lagi ke depan, akan disambut dengan satu prosesi adat budaya Aceh yang dinamakan dengan Saleuem Seumapa. Kalau di Medan dikatakan berbalas pantun. Jadi dara baru atau mempelai pengantin wanita berjalan lagi dibawa oleh laksamana. 15 langkah lagi ke depan. Lima, enam, tujuh, lapan. Baik, apa ini? Selanjutnya, Saleuem Seumapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem kamoe bi Teungku ngon até lapang. Ya. Kami dari Medan sudah ke sini tiba. Ya. Hajat dalam hati bandum tujuan. Ya. Dara barô nyang cantik ruman keunoe kamoe ba. Gét, gét. Nyang hireuen that kamoe wahé tuan bisan. Beda bacut kamoe di Medan ngon droeneuh di Aceh, Sumatra nyang lagak hana ban di kota Banda. Ya, betul. Kamoe di Medan ditidih laén lom adat wahé Teungku. Meunyoe kamoe pajoh bu ngon ubi teutumbok cukôp rasa. Ya. Tapi ho troh keunoe hék that kamoe dong ditidih bak binéh jalan wahé Teungku. Ya. Hawa keuneuk pajoh bu ngon buah miet, tapi gohlom ibi tamong di dalam kama. Betul. Ibi tamong kamoe bunoe dilée bak jalan. Bék sampai tuan bisan urat-urat teugang udeb ngon ureueng pha. Teutapi ho troh kamoe keunoe dara barô payah peuduek idéh di dalam hai Teungku saban lam moto Alphard merek Toyota. Saboh kamoe peuduek idéh dara barô bunoe dalam. Tapi tamong lam di Pak Zulham keunoe u dalam kama. Pakriban cara hai tuan bisan? Peue cit kamoe dong laju di tinoh hana bi kamoe tamong u dalam. Nyoe biet lagée nyan nyoe dara barô nyang cantik ruman po u Medan kama. Lé. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan. Alaikumsalam, lôn jaweueb haba. Dara barô nyang ka troh dari kota Medan. Betul. Hajat tujuan keunoe u Banda. Cuma neupreh dilée siat hai Teungku Sultan. Na peutanyaan haba bak gata. Nyang keujeuet kamoe peudong bunoe tideh di luwa dipat bak jalan. Ya. Neujak that awai Teungku keunoe neuteuka. Di kamoe ka tutah wahé rakan. Ya. Karena barang santapan belum sedia. Maka meupeudong siat tideh bak jalan. Ya. Wahé rakan meunan kurban. Raneuk kunéng ôn tawoe bak meudang. Raneuk di ladang tawoe bak bangka. Lôn kalon bak awak droeneuh na kueh neuboh lam talam. Peue macam-macam teungku keunoe neujak ba? Memang hana janji ngon gata rakan. Yoh mata awai geutanyoe dua. Keupeue taba keunoe Aceh beumacam-macam, lôn kalon hai jeumam tutup hana. Pakon keu meunan wahé rakan? Oh, Tuan Bitan jaweueb teuka. Bila anda hendak ke Medan, ya, singgah sebentar di Kota Langsa. Ya, saya tahu. Jangan ditanya soal isi talam. Ya. Soal kami buka-bukaan bukan persoalan untuk malam. Tapi uroe nyoe ka kamoe buka. Tetapi nyang sakét that kamoe, wahé Tuan Bitan. Maka. Meuteupeue kamoe calon yah tuan ureueng nyang po Toyota. Ya, betul. Kon kamoe awai jak nyang dari Medan. Tapi karena moto milék Toyota hana ka dipiôh hareuga. Maka awai kamoe troh kon awai kamoe program. Maka jih troh tujuan keunoe gara-gara Pak Tuhan keunoe troh teuka. Tetapi nyang hék that kamoe, wahé Tuan Bitan. Karena nyang soal kasoe dalam bacut kamoe peugah haba. Nyan kon hana kamoe trok, wahé Tuan Bitan, ka meunan adat teuntang kamoe itu di Sumatera Utara. Oh, benar. Beda ngon droeneuh di sinoe, pura-pura trok, wahé Tuan Bitan. Padahai dalam buih temu tadi. Beda ngon kamoe itu di Medan. Walaupun buka-bukaan, yang namun tetap berlawan penjaga. Ya, bener tu, wahé Tuan Bitan, nyan buka atau dalam keunoe kamoe ba. Ubena khas kueh nyang na di Medan dan han sép nibak nyan meuba raya langsa. Han sép raya langsa kamoe han sép malée, ubena kueh raya keunoe kamoe ba. Nyoe ubena laén ka atau dalam teuntang raya langsa dan dua rota. Nyan nyoe ka na bandum mata nyan teumalam. Beuna lagée kamoe cerita. Meunyoe hana beuna nyan, pesawat terbang laén kalau kamoe bawa. Tadai jih na pesawat terbang milék Toyota kan, hana buah pulang kamoe deungon Garuda. Maka jih neubi tamong di dalam, bék sampai pitan. Guru seumangat rahmat bak Tuhan. Ya. Masalah jawaban ka siap sedia. Masalah apa? Masalah dalam. Ya. Oh, nyan pertanyaan na kali kedua. Kamoe di Aceh Teungku na syariat Islam. Inong ngon agam meunan keurupa. Nyang keudua beutôi kueh bunoe nyang lagée simpan. Nyan meunan keuh hai ban geuboh umpama. Cuma nyoe na saboh teuk gurée nyoe pertanyaan, haba jawaban harôh bak gata. Bukon lé sayang lôn pandang bang-bang. Bang-bang teureubang u pintoe rima. Dara barô kon nyoe ureueng Islam, wajéb geupaham huköm agama. Meunyoe han jeuet rukon agama ngon jipeuduaploh, payah piôh-piôh jak woe Sumatera Utara. Hana macam-macam di Aceh Darussalam, karena na syariat Islam, wahai syedara. Cuba teurimong, hai Tuan Bitan, nyan pertanyaan kali kedua. Nyang peureulée geutanyoe peugah, jangan lama-lama Anda di toilet. Ya. Sayang si Butet yang hendak mandi. Cinta mereka ini berdua bukan karena pelet, tapi cinta yang lengket di dalam hati. Ya, oke, saya tahu. Ya, baik, dari tahun kedua yang betul, Tuan. Soal itu saya dalam kamu, kan kamu tepuk itu, Pak Utara. Bak dang sulu ka awai kamoe koh keunan meh, bak dang céh ka barô kamoe cok kara. Meunyoe dara barô nyoe, meunyoe masalah agama hana payah tubée. Nyoe tucoe nyang sahih daripada ulama. Oh, benar. Kadang hana patéh lagée lôn peugah. Bisa baca sudah sekali. Bang ka neueu pakriban paséh deungon rupa dhien. Meunyoe keu ilmu mirit, jika biasa. Meunyoe gobnyan bukan sekedar indah dan rapi. Ya. Waktu dulu MTQ pernah juara satu. Gobnyan bukan sekedar lagak dan cukup that mungkin. Ya. Cuman sigohlom kawin nyan ka deuh keutatang Tuhan, hai ko, hai syedara. Cuma meunyoe laén apa nyang kamoe peugah, meunyoe masalah huköm Allah ka teuh lôn dada. Meunyoe rukon manoe beuteupeue 20 hana payah ragu hai Tuan Bitan. Meunyoe 20 idang tinggai leuga pai malam roha. Meunyoe masalah laén hana payah nyang ka jeuet tamong kamoe agam inong keudeh dalam kama. Kru seumangat rahmat bak Tuhan. Ya. Inong ngon agam beurayeuk saba. Ya. Kon kamoe halang teungku bak jalan. Memang nyoe peurtanyaan bacut bak ureueng tuha. Cuman nyan mantong seala kadar. Laén bak nyan hana lé haba. Alhamdulillah. Walaupun lagèe nyang hana jikudrotan, neupreh dilèe siat hai cubang. Meunoe pat haba. Ya. Alhamdulillah rahmat ka tampo. Ka keuh teureutô tapeugah haba. Ya. Ujong ka meupat uram kamoe. Ya. Nyang penting udép ureueng nyoe dalam bahagia. Alhamdulillah. Teutamong laju teungku u dalam. Silakan, kamoe persilakan udeb bak ureueng tuha. Alhamdulillah. Silakan, MC. Selanjutnya, kami persilahkan.